saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata ũla mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV? Nĩna wĩkwatyo nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩ Wakatatũ wa matukũ 5, mweinĩ wa 8, mwakanĩ wa 2026. Nĩnaũkethya na nĩwaũthokya na moko elĩ tũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 3, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ati, "Oh, DCP imekuwa too strong, oh, Riggy G hataki chama zingine." No, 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 no. I think they are misguided. Mimi nataka vyama nyingi. Gachagua kũleana na nzeke sya kana nũkwenda ũvinyĩĩa syama ila ingĩ isionĩ sya Mount Kenya. We are going to prepare a specific law that is going to underwrite the economic prosperity and development of our nation so that we don't make a mistake again. President Ruto kũweta serikali yake nĩkwĩkĩa mĩvango ya kũlũnga maendeeo nĩ kana Kenya ĩvikĩe nthĩ ila syaendeeie. After 10th August 2027, we shall not hear of you until 2031. You will just pop up and be very active again. NCIC kwendeka kũlũlũmĩĩlya ũũmwe na kũĩkĩĩthya ũuu kĩla ĩvinda, ĩndĩ ti ĩvinda ya ũsakũanĩ w'oka. Nĩtũnoosie ĩtambya ya kũthika mwana witũ, na ambapo nĩvo ngwĩw'a nĩna ũito nũndũ ithyĩ twĩ na kĩndũ. Na mũsyĩ ũmwe ũtũinĩ wa Ũmakya Ngũĩthya kũya Kĩtui kwenda ũtethyo kũthyũmũsya mwĩĩtu woo ĩtina wa kũawa mũtwaano walika ndũlũ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Sharon Ndinda, nĩwe kũndetheesya kũũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, nakwa nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, kĩthito kya silikalĩ ya President Ruto kya kũthĩnĩkĩa ngalama ya mĩkalĩle, nũkwona ta kĩsyaĩte matunda? Nũkwona kĩthito kya silikalĩ ya President Ruto kya kũthĩnĩkĩa ngalama ya mĩkalĩle ta kĩsyaĩte matunda? Wĩtũma ũsũngĩo wa yĩĩ kana aiee, vamwe na ũelesyo waku kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, nĩvo tũkwĩthĩwa twĩsisya maũtũmani maku. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwatũngĩthya ũneeni wa Justin Muturi na Peter Munya wa kana Gachagua ethĩĩtwe aisukumĩĩsya syama ila nini ĩlembetanĩ ya Mount Kenya ivunzw'e na mailika kyamanĩ kya DCP. Aineena kavindanĩ kala watongoesya kĩkalo na amwe ma ene nthĩ na atongoi ma ndũanĩ kũya Mathioya Murang'a, Gachagua easya kana aneeleekie naĩ na ũneeni wake ũnaĩ wa kũmathuthya atongoi ala angĩ kuma ĩlembeta ya Mount Kenya kũka vamwe nĩ kana kũmwĩnũkya President Ruto mwaka wa ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027. Mwaka mweũ no kũtambĩsya maũvoo maitũ. It is the responsibility and obligation of every leader in this arrangement within the United Alternative Government to respect the existence of each of the other partner parties. Masaa mavũthũ ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya DP Justin Muturi, mũnyanyae wa kyama kya PNU Peter Munya, na mũtongoi kyamanĩ kya BAS Len Kivuti kũmũtũla mũtĩ mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua kwa kũmenda mamine syama syoo na kũlika kĩu kya DCP. Yu Gachagua nĩwakaĩa ndeto isu aiweta kana ndeneeleeka nesa. Nimeona juzi my brothers pale, Justin Muturi, Peter Munya na huyu Len Kivuti wanalia ati, "Oh, DCP imekuwa too strong, oh, Riggy G hataki chama zingine." No, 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 no. I think they are misguided. Mimi nataka vyama nyingi. Kwa sababu mimi nataka kuwa president, si ndio? Vyama zikiwa mingi, watasaidia kwa voter turnout. Aineena ĩla ĩkomanĩte na amwe ma ene nthĩ kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Mathioya kaũndĩnĩ ya Murang'a, kyathĩ kĩla kyatwaĩw'a wa Munyoro, Gachagua eweta kana ndaneweta syama isu ivunzw'e, ĩndĩ ũnaĩ ũthuthyo kwa syama ingĩ kũka vamwe na kũthũkũma syĩ mũamba kũĩkĩĩthya kana nĩsyamũsinda President William Ruto nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene wa mwaka twathi. Pale Ol Kalou tulisaidika kwa sababu maagents walikuwa nane against yule moja wa Kasongo. Hao nane wote tulikuwa tunasaidia, So we want political parties mingi. Kila mtu ajaribu. Na mimi sijasema mtu avunje chama yake. No, mimi nasema kila mtu aingie DCP. Si ndio mimi nasema? And I'm doing it daily. Mpaka leo si niko na nyinyi? Niko na watu wengine. DCP imekuwa na umaarufu because party leader Rigathi Gachagua na jeshi yake, they are working hard. Si ndio? Chama lazima uuze na sera. Lazima uzunguke. So mimi naambia my brothers, please, nimeshukuru sana mumekuja. Kivuti sijakuwa nimekuona. Welcome. Munya, nimeona umekuja. Kuja. Hii safari ya kufukuza Kasongo hapana rahisi. Kutoa rais kwa ofisi ni kazi. So come we work together. Kavindanĩ kau, amwe ma atongoi na ala meũkwata mbau mũnini wa mũtongoi kyamanĩ kya Jubilee Fred Matiang'i me ndambũkanĩ yoo kĩsionĩ kya Kuria, kaũndĩnĩ ya Migori, nĩmamũkũlya Gachagua kwĩthĩwa na ndaĩa nthĩnĩ wa ũneeni wake, na mũno kwelekela syama ila syĩ nthĩnĩ wa ngalĩko ya ũlei. Rigathi Gachagua, sisi kama makabila madogo, we are feeling that you are intimidating us. We want to tell you, Rigathi Gachagua, while we have tremendous respect for you, sisi tunataka tukae kwa meza kama equal partners. We will not allow you to continue intimidating other principals in the opposition. Wewe Rigathi Gachagua, ningependa kukuambia, sisi tayari tulikuwa kwa opposition kabla utoke kwa serikali. Kwa hivyo, kuja polepole, tuko tayari kufanya kazi na watu wa Mount Kenya, usije ukatudhulumu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Mwaka Mweũ. President Ruto easya kana serikali yake nĩkũka na mĩao ya kũlũnga maũndũ ma maendeeo Kenya nĩ kana kũĩkĩĩthya nthĩ ya Kenya nĩyavika kĩwango kya nthĩ ila syaendeeie. Aineenea State House kavindanĩ kala ĩkomanĩte na atongoi ma ndĩni ya Kĩisilaamu, President nĩwaweta kana serikali yake nĩendee kũthĩnĩkĩa ngalama ya mĩkalĩle o tondũ Akenya aingĩ methĩĩtwe maikũlya. Charles Kĩtavi na maũvoo asu. Mũsumbĩ Doctor William Ruto easya silikalĩ yake nĩkũseũvya mĩao ya kũlũnga maendeeo vaa Kenya nĩ kenda nthĩ ya Kenya ĩvikĩe nthĩ ila ingĩ syaendeeie na mbee. We are going to prepare a specific law that is going to underwrite the economic prosperity and development of our nation so that we don't make a mistake again and so that we can catch up with those who have gone ahead of us. Aineenea State House mũsyĩnĩ wa Ilovi kavindanĩ kala ekomanĩte na mashaikh na imam ma ndini ya Kĩisilaamu, mũsumbĩ easya Akenya aingĩ menda ngalama ya mĩkalĩle ĩthĩnĩkĩwe, na silikalĩ yake nĩyĩkĩĩte kĩthito kũĩkĩĩthya ũu nĩweethĩwa kwĩsĩla mĩlati kĩvathũkany'o mũvĩanĩ wa ũĩmi, kĩsomo, nyũmba na maũndũ angĩ. What is at issue in Kenya today is not whether we can vote or not. What is an issue? What is at issue in Kenya today? If you go anywhere, citizens will say they want us to address the cost of living. Gharama ya maisha. Na gharama ya maisha itashughulikiwa tukipunguza gharama ya chakula. Kwa kushughulika na mambo ya kilimo, ndio chakula ipatikane kwa wingi. Gharama ya maisha itashughulikiwa tukipunguza gharama ya masomo, ndio kila Mkenya aweze kusomesha watoto wake bila ya kuingia kwenye gharama. Gharama ya maisha itashuka pale tukiondoa ama tukipunguza gharama ya matibabu. Ndio sababu lazima tuwe na bima ya afya ambayo itashughulikia Wakenya wote. Gharama ya maisha itashuka pale wale wanaolipa rent na wale wanaolipa mortgage wanalipa kwa bei ya chini. Kavindanĩ kau, minista wa maũndũ ma nthĩ sya nza Musalia Mudavadi nĩwakũlya Akenya kũĩkĩĩthya ndemokirasia na mũuo nĩsyasingatĩwa vaa Kenya kũĩkĩĩthya Kenya nĩyasonga na mbee. Ni kuwasihi tu kama Wakenya, tuhakikishe kwamba tunadumisha demokrasia, tunadumisha umoja, tunadumisha amani. Kwa dakika moja nikivaa kofia ya Foreign Affairs, nataka niwaambie mataifa mengi yana matatizo. Na mnayajua. Sitaki kutaja majina ya hayo mataifa. Watoto hawaendi shule, watu hawaendi kwa shamba, biashara zimezoroteka, miji zimepotea. Kwa hivyo, sisi wote tuungane, tudumishe amani. Na kudumisha amani ni kuhakikisha kwamba demokrasia inalindwa. Ndilivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Charles Kĩtavi. Spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩwathuthya nzama ya kwĩkĩĩthya wĩw'ano, ũuu na ũũmwe, NCIC, kwĩkĩĩthya nĩyakwata mũĩkĩĩo ĩngĩ kuma kũla kwĩ ene nthĩ, na kwĩkĩĩthya nĩyathũkũma wĩa wayo wa kũete ũũmwe kĩla ĩvinda, ĩndĩ ti ĩvinda ya ũsakũani w'oka. Wetangula ena nzama ĩno ya NCIC kwĩkĩĩthya nĩyathũkũmana na mĩvĩa ĩla ĩngĩ ya ũseseei kũthũkũma wĩa wayo ũndũ vaĩlĩte. Titus Makau nĩ mũandĩki witũ. Spika wa mbunge ya National Assembly Moses Wetangula nĩwamyenda nzama ya wĩw'ano wa mbaĩ syonthe vaa Kenya kũlũlũmĩlĩĩlya mũĩkĩĩo wayo kũla kwĩ Akenya na kwĩthĩwa na kĩanda kĩnene nthĩnĩ wa kũtũngĩĩa mũuo vaa nthĩ ya Kenya myaka yonthe, ĩndĩ ti ĩvinda ya ũsakũani yoka. Aiweta nzama ĩĩ ta yaĩle kũthĩnĩkĩa mathĩna ala mekũmbĩlaa wĩa wayo nĩ kana ndĩkooneke ta yumĩlaa ĩvindanĩ ya ũsakũani. Because I'm very sure, Bishop, after 10th August 2027, we shall not hear of you until 2032. Yes, 2031, you'll just pop up and be very active again and make very big statements all over on TV, everywhere. As soon as the elections are over, off you go. But you can help IEBC improve their code of conduct. O ĩngĩ nĩwamyenda nzama ĩĩ kũthũkũma kwa vakuvĩ na mũvea wa kĩsomo nĩ kana kwaĩlya ngwatanĩo katĩkatĩ wa amũika. As a commission, you need to brush your image now. Or you want to cut a niche for yourself as a commission that goes on to record as helping the Ministry of Education to shape the curriculum of Kenya in inculcating patriotic thinking in our children, eliminating hate speech from our children, eliminating negative ethnicity from our communities, and so on and so forth. O ĩngĩ, spika nĩwamyenda nzama ĩĩ ya NICC kũlũmĩlĩĩlya ngwatanĩo yoo na mĩvea ya kũtũngĩlĩĩla mũuo, o ũndũ ũmwe na nzama ya ũsakũani na mĩvaka nĩ kana kwonany'a wĩa wayo. So for you to be effective, from where I sit, you need some very serious collaboration with other agencies, so that even as primary actors, you must have a feeder group that you feed. For example, an MOU with the DPP, have an MOU with the DCI, have an MOU with EACC, have an MOU with all those bodies that do identical work or can help further what you do, so that whatever you do does not go to gather dust in certain offices. Mwene kĩvĩla wa nzama ya kũete ũũmwe Bishop Wamae nĩwaweta nzama ĩĩ nĩkũendeea kũkwatĩanĩa na mbaĩ syonthe kwĩsĩla atumĩa, atongoi ma ndĩni, na atongoi ala angĩ o ũndũ ũmwe na kwaamya kĩsomo masukulunĩ. Want to come up with a strategy of engaging communities. We use the elders, we use the Nyumba Kumi elders, what we call community engagement. Polarization, like I've mentioned, we would want to make sure that hate speech does not or is not tolerated at all. Let political leaders campaign along issues, not personality. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Titus Makau. Mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Ũmaa kũya Kyangwĩthya nĩ kaũndinĩ ya Kitui wĩkũlya andũ ma ngoo ya ũlau kũmatetheesya kũthũmũsya mwĩĩtu woo Janet Kĩmanzi, ũla ũnooiwe kwa nzĩa ĩtekũeleeka ĩtina wa myaka 4 ya mũtwaano. Mũsyĩ ũũ wĩasya wĩthĩĩtwe ũing'ang'ana kũsangĩthya ilovia ĩtina wa mũsyĩ ũla mwĩĩtu woo ũnatwaĩtwe kũweta kana mo mayĩũtetheesya mĩvangonĩ ĩsu. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Umaa, Kavongele, Kyangwithya ũmĩlonĩ wa sua Kĩtui kya Katĩ, nũkwenda ũtethyo wa vakuvĩ ũtetheew'e kũthũmũsya mwĩĩtu woo kwa ĩsyĩtwa Janet Kĩmanzi, na ũla ũnatwaĩtwe kwa Kwavonza Kĩtui Rural, na ũla ũnatiwe nĩ thayũ wake kwa nzĩa ya kũawa kĩnyamo. Kwĩanana na nyinya wake Kavutha David, esie kwĩtwa sivitalĩnĩ wa Kĩtui Level 4 kwona mwĩĩ wa mwĩĩtu wake, na ũla waweta kana ũwaĩtwe kĩnyamo. Nakwatie ripoti taliki 15 kwakya. Nasyĩwie na atũi kana mwana wakwa nũkũniwe na avikĩa kũtiwa nĩ thayũ. Ambapo ĩla twavikie sivitalĩ, tweethĩie ekĩte ũtemangwa. Ivanga ũtemetwe, ena ivanga ilĩ ũtemetwe vaa mũtwe, nginya kĩvanga kyu kĩkatema ĩvĩndĩ ya mũtwe. Akasyoka akatemwa kĩvanga kĩngĩ kya vaa itho, atilwa mũmĩo, nĩ mũtile mũmĩo. Kavutha, na ũla nĩwe nyinya wa mũtũtie, ĩweta kana kwĩanana na ũkunĩkĩli wa ũthĩnzi ũla ũneekiwe mwĩĩ wa mwĩĩtu wake, ũnoonanisye kana mwĩĩtu wake nĩwonetw'e wathe mwingĩ ayĩsa kũtiwa nĩ thayũ, na andũ ma mũsyĩ waku kwa mũũme ũnatwaĩtwe meiweta kana mwĩĩtu ũyũ omĩsw'e nĩ mwana-a-inyia wa mũũme na ũla weethĩĩtwe na mathĩna ma kĩlĩko. Ĩla ũneekiwe ũthĩnzi, nũneethĩiwe mũtwe wake ivanga ino ilĩ nĩsyo syakosie nthakame kũua mũno, yalika w'ongo. Ĩvu yake ngalĩko ĩ mbaunĩ nĩkwoneka nĩ ngũne, nĩ ũmĩsye, yĩna maũmĩsye, na nyama syake sya nda nĩsikwoneka ta ũnakinyangawa na kũkinyangwa na nyaaĩ nĩ mũũmĩu ĩvu. Ĩtina wa mũsyĩ ũũ kwenda kũmanyanga mũnango kuma wa kĩkw'ũ kya mwĩĩtu woo na kwenda ambe kũthewa mbee wa kũthikwa ku kwa mũũme, mũsyĩ wa mũũme nũnaemiwe nĩ kwĩka kĩu na kũnenge mũsyĩ ũũ ũthei ũthike mwĩĩtu woo, ĩndĩ kumana na ũkya ũla wĩ vaa, nĩvakwendeka ũtethyo wa vakuvĩ kwĩva kũĩva mbĩlũ ya sivitalĩ, kũũa ĩsandũkũ na syĩndũ sya kumaasya mũtũtia. Yĩla manaemiwe nĩ kyu ta family, nĩtũnoosie ĩtambya ya kũthika mwana witũ, na ambapo nĩvo ngwĩw'a nĩna ũito nũndũ ithyĩ twĩ na kĩndũ, twĩ na mũsee wakwa, twĩ na kĩndũ. Mũsee wakwa athũkũmaa ivalũa, o nakwa nthũkũmaa ivalũa, na twĩ na kĩndũ. Nĩw'o tũkũlasya atongoi nĩmatonya ũtũtetheesya matũkwata kw'oko. Mũtũtia oaiwe matukũ 14 ma mwei wa mũonza, na ĩvinda ĩĩ yonthe mĩsyĩ ĩlĩ methĩĩtwe maimantha ũndũ meũkwatĩanĩa, ĩndĩ nĩvemelile, na yu mũsyĩ ũũ wĩlasimĩka kũthika mwĩĩtu woo, vala makwenda ũtethyo kuma kwĩ andũ ma ngoo ya ũlau na atongoi kuma vaa Kĩtui matetheew'e kumaasya mwĩĩtu woo, na ala mamũvanĩte kũmũthyũmũsya wathanthatũ ũũ. Twekala nthĩ twaendee kũvangĩthya mathiko, lakini mbesa syĩvo, nũndũ ĩyoo nĩwĩkiwe postmortem, na ekwa postmortem, tũvangĩte tũmũthike Saturday, ambapo twĩĩtwe ũnĩ Thursday tũkĩlĩe mbĩlũ ya mochari ĩla ĩvikĩte 9500. Na oyu tũneena, i ngili isu ya 500 twĩ nasyo, no tũendee kũmbany'a, nĩtũkũlasya andũ ma ngoo ya ũlau twakwata ĩsandũkũ, twamanthĩwa ũtethyo, twethĩwe twakwata ĩsandũkũ, ve na ngalĩ, ve na lĩu wa mathiko, ve na kavulĩ, twĩ na mbesa kabisa kabisa. Na nĩtũkwĩw'a tũkũnĩkĩte mũno, na twĩsĩ ũndũ tũtonya kwĩka, ata o kũkũlya silikalĩ ĩtũatĩanĩe na kĩla kĩnooaie mwana witũ, nũndũ ithyĩ twĩĩsĩ nĩ kyaũ. Mũtũtia atia kana ka kelĩtu kena ũkũũ wa myaka 2, vala katiwa ũsũvĩonĩ wa ũsũe ũvandenĩ wa nyinya. Na ĩndĩ mũsyĩ ũno wa David Makau ũendee na kwĩa atongoi na andũ ma ngoo ya ũlau nĩ kenda mũvikie na kũmatetheesya kumaasya mwĩĩtu woo, na ũla ũnaaisye thayũ kwa nzĩa itakweleka, vala makwenda maovisa ma OCS kwĩka ũkunĩkĩli no kana kũmanya umo wa kĩkw'ũ kya mwĩĩtu woo. Mũsyĩ ũno wĩweta kana ndwĩ na ũkwati wa kũvangĩa kyathĩ kya kumaasya mwĩĩtu woo, vala makwenda matetheesw'e nĩ atongoi kuma vaa kauntinĩ ya Kitui na andũ ma ngoo ya ũlau mendee na kũkitĩa haki ya mwana woo. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma ũtũinĩ wa Kavonge, ũla wĩ Umaa, Kyangwithya ũmĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. We nũkwona silikalĩ ya President Ruto ta yĩkĩĩte kĩthito kũthĩnĩkĩa ngalama ya mĩkalĩle? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, ũmwe akasya Mũtongoi TV, aiee, maisha ma mwene nthĩ mekie kũma, ona kũvika vau vai ũndũ ũngĩ. No Ngai ũkũtũtethya, ndiona ta ve ũseo wĩ mbee. Ũsu nĩ Buda Katanga. Nyakasya, aiee, Ruto vai wĩa ũtwaĩĩsye, akete kwĩtetea kwĩnũka one term 2027. Ruto no wĩnũka ũkaĩme. Ũsu etwa Manzoni kuma Kalawani. Ũngĩ akasya, aiee, ndũsyaĩte matunda ona vanini. Nĩ Elizabeth kuma Mĩthanga Nzaĩkonĩ. Ũngĩ akasya, vai kĩla wĩkĩte, vai kĩla kĩndũ, vai kĩla kĩndũ vau. Nĩ Anthony kuma Mũtha. Ũngĩ akasya, Mũtongoi TV, Ruto oosie kũkenga andũ ta nzĩa ĩmwe ya maendeeo. Nzĩa ĩla ĩngĩ nĩ kwĩtana Ikulu na kũnengane mbesa tondũ wa maendeeo. Ũsu nĩ, kĩu nĩ kĩvũthya vala ve mwananchi. Paul Ndunda kuma Masinga. Ngatwaa maũtũmani matũmĩtwe nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ. Tũnaminĩa maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa isetĩtũ, nĩtũkwĩthĩwa twĩsisya maũtũmani ala ũkwĩthĩwa ũtũmĩte kana maũsũngĩo ala ũkwĩthĩwa ũtũmĩte mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye na nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23995, ũtũtavĩtye kana nũkwona silikalĩ ya President Ruto yĩkĩte kĩthito kũthĩnĩkĩa ngalama ya mĩkalĩle. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 27 mwei wa 7 twĩ Makĩndũ kwa Ekati Building, kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa General Hospital, wa kelĩ matukũ 28 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu wa matukũ 28 twĩ Zombe kwa Makuu Standard Hotel, kũng'ethanĩsya na KWFT Bank. Wa katatũ matukũ 29 twĩ Matuu kũthengeanĩa na Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. O ĩngĩ, wa katatũ ũsu wa matukũ 29 twĩ Kavisũnĩ kwa Chapachapu Restaurant, lelũnĩ wa kũthi Kanyangi. Wa kana matukũ 30 twĩ Kitui Red Car Mall, ĩtina wa Intel Bookshop, kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Chamatu Hotel. Wa katano matukũ 31 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Automat Supermarket, kũthengeanĩa na Bata. Na wa thanthatũ ũtukũ 1 mwei wa 8 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel, ground floor, katĩkatĩ wa Automat Supermarket na China Market. O ĩngĩ, wa thanthatũ ũsu ũtukũ 1 mwei wa 8 twĩ Mũtomo stage ya Probox ya Mũũtha, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Sukulu wa Silver Hills Training College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩ kyoka vaa nthĩ itũ ya Kenya kĩla kĩũkũne mavundĩsyo maseo vyũ ĩũlũ wa caregiver courses. Lilikana, courses sya ũtethyo wa mĩtũkĩ kana first aid isomethaw'a nĩ mũvĩa wa Red Cross International. Wasoma courses ii, wĩthĩwa na ĩvuso ĩnene ya kũmanthĩwa attachment masivitalĩnĩ manene vaa Kenya. Wosani wa mwei ũũ na wĩna discount mwanya no ũendeeye. Fees witũ nĩtwolile vyũ wĩanĩĩa mũvuko waku. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũthokee kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Silver Hills Training College vaa mũsyĩnĩ mũnene wa Masaku, Sartaj Building, ngolovanĩ ya katano ĩũlũ wa Massmart Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũmwany'a naitũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, ĩla nĩ 0723152515. Namba ĩsu nĩ 0723 152 515. Silver Hills Training College, your time to be a qualified caregiver has come. Nĩnakũthokya ĩngĩ, twende na kũmanyĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ekali ma Kĩkuminĩ nĩ kũya Ngũũ Masũmba kaũntĩnĩ ya Makueni, na mũno amwaitũ ala aito mena ũndũ wa kũtaanĩa ĩtina wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni ĩthi ngwatanĩo na ĩla nene kũvingũa ũvonge wa ũiiti wa maũndũ ma nzĩa sya ũsyai sivitalĩnĩ wa Kĩkuminĩ. Ũvonge ũyu wongela ũtalo wa syana ila isyaĩawa vo kuma syana thanthatũ nginya syana 25 kĩla mwei. Mũlei Mũlinge nũkũelesya. Aineenete na kũvingũa kwa vau sivitalĩnĩ ũũ wa Kĩkumĩnĩ wodinĩ ya Ngũũ Masũmba, mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Makueni Mwandũlũsi Mũlili nĩwaweta ũvanĩĩe kũendeea kũelya ũiiti na mũno wa mwaitũ ala meũtetheka na syana. Through the commissioning of this maternity block at Kikumene Health Center is fully aligned with our long-term strategy of upgrading maternal and newborn health care across the county. Over the last few years, the county government of Makueni, working closely with our partners, has significant investments to improve maternal and child health care services. At the Makueni Referral Hospital, we have established a modern neonatal intensive care unit, NICU, to care for critically ill newborns. Lucy Mũlili aiweta ũiiti ũũ mwaĩlu ta ũendee kũĩkĩĩthya kwĩsĩla mũvango wa SHA ũla silikalĩ ya Makueni yĩthĩĩtwe yĩthĩa amwe ma ene nthĩ ma kaũntĩ ĩĩ. We firmly believe that quality health care should begin where people live and should be accessible, affordable, and responsive to the needs of every resident. It is for this reason that we launched the Makueni Universal Health Coverage Program, through which the county government has already paid Social Health Insurance Fund, that is SHIF, premiums for over 11,000 vulnerable households. These households can now access quality health care services across accredited health facilities without suffering financial hardship. Vaa Mũlili ayĩendeea kũtalany'a mĩvango kĩvathũkany'o ĩla silikalĩ ya Makueni ĩendee kwĩkĩa kũelya ũiiti wĩvo kũvetanga ndĩvi sya ambulance. Today we have 242 health facilities spread across the county, meaning that on every average, every resident has a facility 4 to 5 kilometers, a remarkable achievement that meets internationally accepted standards for geographical access to primary health care. To further strengthen our referral system, the county government has centralized the ambulance control and launched a free ambulance program. Under this initiative, no resident of Makueni who has been referred by a qualified clinician will be required to pay even a single shilling for ambulance transport to another health facility within and outside Makueni. Mũtongoi TV kuma Kĩkumĩnĩ Ngũũ Masũmba Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tũsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana silikalĩ ya katĩ nĩendeka kũkwatĩanĩa na ila sya kaũntĩ kũtetheesya ngwatanĩo kĩvathũkany'o sya mĩũnda kana cooperative societies kũkwata mavalũa ma itheka syoo kana title deeds nzikayonĩ sya kũsũvĩa mĩũnda yoo kũkũmbwa na kũola ngalama ila methĩĩtwe maitũmĩa kũkwata mavalũa asu. Nĩ wĩtano ũla waumw'a nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya aĩmi ma kaawa ya kwa Mating'ĩ kũya Matũngũlũ, James Mwovi, ũla waweta kana amemba ma ngwatanĩo sya aĩmi methĩĩtwe mainyamaa mũno kwĩsa kũkwata mavalũa asu. Mboni Mũtĩsya nũkũelesya. James Mwovi aweta kana aĩmi aingĩ, na mũno ala me ngwatanĩo ithi sya aĩmi ma kaawa, methĩĩtwe na ĩvinda yũmũ, kwĩthĩwa aĩmi aingĩ me ma ũkwati mũnini mate na ilovia sya kũĩvĩa lato wa itheka kana wa mĩũnda ĩla matũmĩaa, maenda silikalĩ kwĩkĩa kw'oko na kũmatetheesya kũola ngalama ĩla yĩvo. Mũsumbĩ nũtethetye wĩa mũseo na twĩkũlya atũshughulikie maũndũ ma title deeds. Mĩũnda mbingĩ yitũ yĩ kũũ yĩ on lease, na nĩ very expensive kũĩvĩa mĩũnda land rates na land rent yĩ agricultural land na yĩ kũũ reserve. Tũkũlya mũsumbĩ atũconsider for conversion mĩũnda ĩsu yĩetwe freehold, nĩ kana wĩthĩa nĩyatũtethya nesa ithyĩ andũ ma Matũngũlũ. O ĩngĩ, Mwovi aikũlya silikalĩ syonthe kũkwatĩanĩa kũtetheesya aĩmi kũkwata mavalũa ma itheka, kwĩthĩwa silikalĩ ya katĩ ĩminanĩte na ũnengane mavalũa aya isionĩ kĩvathũkany'o, na ve vata ene nthĩ na mũno isionĩ sya Matũngũlũ makwate mavalũa ma itheka na kũsiĩĩa kũkũmbwa kwa itheka kũla kũendee na ũkũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o. Kĩla kĩngĩ ngwasya, mĩũnda yitũ twĩna challenge sya title deeds. Kwa Mating'ĩ tũnamanĩie kumya titles o imwe, nĩtũnemanĩie syonthe. Kwoou nĩkũlya mũsumbĩ, kwĩthĩwa nĩtwonete kũndũ kwingĩ nũtethetye maũndũ ma title deeds, naitũ Matũngũlũ atũlilikane, Matũngũlũ atũconsider, atumĩsye duty na tũyumya title deed sya mĩũnda yitũ. Nĩ kumana na kĩĩ vala ĩngĩ wakũlya silikalĩ kũthengeesya makũmbĩ ma ngetha nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkany'o sya Ũkamba na kũtetheesya aĩmi ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũthoosya lĩu woo kwĩ silikalĩ kwĩthwa aingĩ makwata lĩu na kũlesa ũkwata kũndũ kwa ũthoosya na kũthi ngalama nene. Nĩkwĩthĩwa yu nĩtũmanyie kana Kenya kwĩna thĩna wa lĩu. Kũndũ kwingĩ kũineew'a nesa kũla kumaa mbemba ta Rift Valley na Trans Nzoia. Lĩu ũla witũ tũnakethie mũũndanĩ tũũĩwe nĩ cereal board sitũ kwa mathooa maseo, nĩ kenda lĩu ndũkavikĩe kwanangĩka, nĩ kenda tũsyoke ũteea, ũsyoke ũtewa kuma cereal board vaya baadaye. Twĩthĩĩtwe na challenge kya kĩw'ũ kuma ĩla takwatie wĩyathi. Na ndyĩsĩ nĩ kyaũ kĩtumi tũtonya kũĩva ngewa ĩmwe yĩeawa for more than 50, 40 years. Nĩkũlya Akamba tũkokĩle na tũisupport silikalĩ. Ĩvinda yĩla twĩkũkĩla na tũitindaa kũvoa silikalĩ, na nĩtũkwona kuma toosa wĩyathi kũndũ kũla kũteũsupport, andũ ala mateũsupport silikalĩ makwataa maendeeo kwa ũnini mũno. Ũkamba nĩ yĩ mũthanga mũseo, na Ũkamba yĩnenge kĩw'ũ, no tũ produce lĩu tũka feed ona East Africa. Nĩasya Ũkamba yu nĩtumisye lĩu, na nĩw'o ngũkũ request silikalĩ ĩtũvingũĩe maũndũ ma cereal board, cereal board sivingũe, na tũthooewe lĩu witũ ũla twĩkethie, nĩ kana lĩu ndũkanangĩke. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Atwai ma mota sya bodaboda mbee wa 400 kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmakwata maũmanyĩsyo kũkũnĩa ũtũmĩi wa ilovia ila mathũkũmĩaa kwa ĩtukũ, kũia ilovia isu sya kwĩtethya ĩvinda yũkĩte, kũĩva mĩkovo na kũatĩĩa mĩao ya lelũnĩ. Mũnini wa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo sya athũkũmi ma bodaboda vaa nthĩ ya Kenya, John Tirop, ũla watongoesye ĩseso yĩĩ, easya kana ĩseso yĩĩ yĩendeea kaũntĩnĩ syonthe kũĩkĩĩthya kana nĩmavundĩsya atwai ma mota sya bodaboda na kũmokĩlya kĩũkwati. Karo Mũnyoki na maũvoo asu. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa ĩseso yĩĩ yĩla yatwaiwe vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ ya kũmanenga momanyĩsyo aa me kĩvathũkany'o athũkũmi ma bodaboda, mũnini wa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo sya athũkũmi ma bodaboda vaa nthĩ ya Kenya, John Tirop, nĩwaweta kana metwaĩĩsya ĩseso yĩĩ kauntinĩ kauta ta nzĩa ĩmwe ya kũendeea kũlũlũmĩĩlya na kũmatetheesya kũmanya nzĩa sya kwia ilovia ila itonya kũmatethya ĩvindanĩ yũkĩte, o vamwe na kwaĩlya ũkwati woo. Kiini cha kukua hapa siku ya leo kama ofisi kuu ya bodaboda Kenya nzima ni kuweza kuwaelimisha vijana wa bodaboda about financial literacy, ili kuweza kujua kuwaelimisha sababu ya kufanya kazi na kuweza kufanya savings. Hii exercise inaendelea all over the county. Imefanyika Nandi County, imefanyika Vihiga. Tunaenda all the counties. Na ilikuwa ni wakati wa Machakos. O kavindanĩ kau nake mwene kĩvĩla wa ikundi sya athũkũmi ma bodaboda vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, Allan Mũsembi, nĩwaweta kana athũkũmi aa ma bodaboda nĩmavundĩw'a maũndũ makonetye kwosa mĩkovo na ũndũ matonya kũĩvĩa, aiweta aingĩ moo ta matũmĩaa mota sya kũĩvĩa mbola. Kĩmwe kĩla kĩnene meĩ nakyo nĩ ĩũlũ wa kwia mbesa, kana ũndũ twaĩle ũthũkũma tũseivĩte, kũsũvĩa kĩla tũũmantha kana kĩla tũũkwata. Kwa leo tumeweza kuzungumza na riders kutoka Machakos. Either unachukua loan, haujui unafaa ukamilishe aje, haujui unafaa ulipe aje, haujui hata kiwango ambayo utaweza kulipa. So tukaona tu introduce hizi forums ambayo tunaeleza, hatupatiani tu loan, pia tunawaelimisha kuhusiana na mikopo zao, ndio wajue venye wataweza kuzilipa na pia ile wakati ambao wataweza kukamilisha. O vamwe na ũu, athũkũmi aa nĩmavundĩw'a maũndũ makonetye mĩao ya valavalanĩ nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩmaelewa na kũatĩĩa mĩao ĩsu. Mũsembi aiweta momanyĩsyo aa ta meũmatethya kũolanga syĩko sya mbanga malelũnĩ, vala yĩngĩ waumya ũkany'o mũvyũ kũla kwĩ mũtwai w'onthe wa mota ũla ũkũkwatĩkana aikua andũ aingĩ kũvĩta elĩ ta ũkwosewa matambya maĩ ma kĩ-mĩao. Twasomethw'a maũndũ ma road safety, na wasya vaa Masakũ, ĩswe ĩthei kĩsionĩ kya Tumba Katũndũ ĩvanakuie andũ atatũ, na later vakw'a angĩ mota ĩkuĩte andũ atano. Nĩ ũndũ mũthũku mũno kwa andũ maitũ ma bodaboda kũkua excess. Na vaa Masakũ ĩtwekĩie mwĩao, no ũmũnthĩ twaũkindĩlĩĩla, twasya kana ũla wakwatwa akuĩte mũndũ andũ kũthonoka elĩ, ĩkethĩawa no kũkwatĩwa kamota kwĩta traffic, na kamota kau kaitwawa kĩtuonĩ kya polisi kya Masakũ, nũndũ tĩeteea na kũsisya andũ maitũ mayaa, andũ maitũ mayĩũmĩa, andũ maitũ mayasya mamutha, angĩ mayasya mathayũ nũndũ wa ũtumanu wa wendi. O na kĩla kĩngĩ, ala makuaa excess methaa makuĩte vei mũku, vei ũtatethya. Nyie nĩnthuthya andũ ma bodaboda tĩkakuaa abiria at least ũmwe, nĩ kenda kĩla mũndũ avikĩwe, na wanga kĩvutha kĩbwana, o kĩla kasũmba kailika o kalila. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Amwe ma atongoi ma isionĩ kauntinĩ sya kĩsũanĩ nĩmaweta kana ũtalo mũnene wa amũika nũkosetye myanya ya mawĩa, ona kũtw'ĩka nĩkwĩthĩwa kwĩna myanya mbingĩ nthĩnĩ wa mũvĩa wa maũndũ ma ũkanganĩ kana blue economy. Maikũlya minista mũvĩanĩ ũsu Ali Hassan Joho kũĩkĩĩthya kana nĩwamakonya kwĩthĩwa na myanya ya mawĩa ungu wa mũvĩa ũsu. Angelina Mose nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Mũtongoi wa kyama kya KADU Asili, Mutho wa Nzili, nĩwamũkũlya minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma blue economy, Ali Hassan Joho, kũmakonya ene nthĩ kwĩsĩla mĩlatĩ kĩvathũkany'o ungu wa mũvĩa ũũ, nĩ kana ene nthĩ mavikĩĩe kũtetheka na myanya ya mawĩa kũkwatĩkana. Tunaangalia kwa mfano vile ambavyo blue economy ilikuwa imeanzishwa, nia yake ilikuwa ni kufaidi vijana wa Kenya nzima, lakini hususan vijana wa pwani. Lakini hata ministry hiyo, wizara hiyo pia ya blue economy haikutengenezwa kulingana na vile ambavyo ilikuwa hiyo draft, blueprint ya blue economy haikuwa implemented kama ilivyokuwa. Ndio maana tunawaambia wale ambao wanaiendesha blue economy vibaya, wacheki ile original document ili vijana husika, vijana wa Kenya, vijana wa pwani wafaidike. Nĩwaweta kana mũvĩa ũũ waseũvisye nĩ kana kumya myanya ya mawĩa na kũkĩlya kaunti sya kĩsũanĩ, ĩndĩ ũũ ũyavikĩĩa kũanĩw'a, na namba nene ya amũika nĩyĩendee na kũnyamaĩka kwa kũlea kũkwata mawĩa mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o. Tunasema kwamba wale waajiri wa kilindini, kama tulivyosema wakati mwingine, kwamba kwa sababu Wakenya ni wamoja, na katika ile convention number 122, ILO convention inasema wakati serikali inapotangaza nafasi za kazi, kila mtu ni lazima aachiliwe waziwazi ili wajaribu kulingana na uwezo wao. Lakini uajiri wa kilindini uliofanywa juzi ulifanywa kimakosa, vijana wa pwani walidhulumika. Ĩngĩ nĩwakũlya ũũngamĩi wa Kenya Fisheries ũvikĩĩe kũĩkĩĩthya kana nĩwathĩnĩkĩa mathĩna ala methĩĩtwe maimekũmbĩla atei ma makũyũ ĩlembetanĩ ya kĩsoanĩ. Ni aibu kwamba ile department ya fisheries, ile headquarter ya fisheries, ofisi kuu imejengwa Nairobi, badala ya kuwa ijengwe Lamu, ijengwe, hata kama ingejengwa mbali zaidi, ingejengwa hata kama ni hapa Taita. Lakini wale ambao wako karibu na bahari wangejengewa ile fishing center, ile nyumba kule Nairobi ambayo ilijengwa kwa gharama nyingi na hainufaishi wavuvi, inanufaisha wale contractors waliofanya hiyo kazi. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. We nũkwona silikalĩ ya President Ruto ta yĩkĩte kĩthito kũthĩnĩkĩa ngalama ya mĩkalĩle? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, ũmwe akasya silikalĩ ya Ruto vai kĩthito kĩ vau, nĩ ũvũngũ mũthei, vai kĩndũ, nĩ Mũlũki Nyamai. Ũngĩ akasya Ruto nũthũkũmĩte mũno. Ũsu nĩ Shem Kenyeli kuma Kitui. Kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Alex Mũsyĩmi akasya vai kĩndũ, nĩ ũvũngũ mũthei. Nake Boniface Mũtũa akasya vai kĩndũ. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV kwondũ wa mawoni maku, na nĩ mũvea nũndũ wa kwĩloela vilingi wa maũvoo. Vau nĩvo tũvika mũthya wa maũvoo maitũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Sharon Ndinda nĩwandetheesya kũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, nakwa nĩtawa Betty wa Mwania, ndikwendea kĩwĩoo kya kwaĩla. Nĩ na Naũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nye nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kana kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 12 kũvikĩa 23. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 13 kũvikĩa 27. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthwa sua na matu. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 12 kũvikĩa 26. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 14 kũvikĩa 23. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatwa kwĩthwa sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 22 kũvikĩa 29. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili, tiwa nesa. Ĩno